Ahakoa ngā wehi ki te omikōna, i tere tonu ngā waka ki te wai o te pē o Te Whairangi inanahi, hei tohu i te rā whakahirahira o Waitangi. Engari e mārama ana ngā kaumoana nei kei raro te motu i te rama whero, nā reira, i whai tikanga rātou kia pūmau tonu ai rātou ki ngā whakaritenga o taua rama. Anei rā te pūrongo a Hārata Brown. He karakia. Hei taki i te terenga o ngā waka ki ngā wai o Waitangi. Haramai tonu ana ngā waka i roto i te whakaaro, ā, ka taea mātou te kohia mai ōna nei rahinga kia iti, ā, kia haumaru ake ki roto i tētahi murumuru. Matakita ki mat. Ā, ko te kaimātakitaki nei e 12 ngā tau. I ha hoia. He mātakitaki tana mahi e tika ai te anga whakamua o te waka. I ha! Te matakitaki i nga, i nga onepu, i nga pou, i nga poti, um, Te huakina, te tūpoua, me wērā momo āhuatanga. Kapi ana te rori ki te whenua i hainangia ai te Tiriti, ā, hei tā te Tarahiti, me pērā ka tika i te wā o te mate o Mikona. Tae noa atu ki ngā tarahiti ki te marae o Te Tī kia whakakorea ngā kaupapa. Ahakoa anō, e kore taea te pāpāhi te tangata, engari ko ngā tikanga anō o te iwi kainga, ko kōrero kē te hau kāinga. Tau atu tau mai ka puta ngā wai ki mua o tau rangatira o te Tī Marae. Engari tēnei te tau o te mate ōmikona, ka tuku karakia whakamihi ngā tira hoe ki runga tonu i te wai, e kore hoki mō te ū mai ki uta. Whakaaro nui, me pēhea mātou te whakatinana i ngā ōhākī o ngā mātua tūpuna, me te noho haumaru i roto i wēnei pēhitanga, wēnei mate urutā nei i runga i tō tātou nei whenua. I heua mauriora! Āe marika ko te tangi tonu o ngā waka e ngunguru tonu nei ki Waitangi. Hārata Brown, Te Karere.